USA president Donald Trump näib olevat sõlminud Iraaniga kokkuleppe, mis ei sobi sugugi Iisraelile. Iisraeli peaminister Benjamin Netanyahu kritiseeris täna raevukalt Donald Trumpi järeleandmiste eest Iraanile. Trump ja Netanyahu pidasid kiireloomulisi telefonikõnelusi Iraaniga peetava konflikti edasise saatuse üle. Ja nagu Netanyahu kantselei teatas, oli poliitikute vestlus pingeline ning näitas nende erinevaid seisukohti edasiste sammude osas seoses Lähis-Ida sõjaga. Netanyahu pooldab Teheraani suhtes agressiivsemat lähenemist, samal ajal kui Valge Maja püüab endiselt leida olukorrale diplomaatilist lahendust. Lõpuks, nagu kirjutab agentuur Axios, oli Netanyahu raevus, kuna Trump nõustus siiski Katari ja Pakistani tehinguga. Üldse väidetavalt eirates arvamust, nagu öeldi, milles siis peamine erimeelsus seisneb, arutame seda koos. Minu nimi on Aleksei Bitši ja arutame seda teemat koos, enne kui alustame. Palun tellige see YouTube'i kanal, pange sellele saatele like, jätke mõni kommentaar video alla ja liituge minu Telegrami kanaliga Bitši News. Link sellele on selle video kirjelduses. Meie tegevus seoses sõjaga, uudised vastavalt nende lähedale. Link sellele on selle video kirjelduses. Seal avaldame operatiivseid uudiseid kohe, kui need saabuvad. Nagu teatasid arvukad meediaväljaanded nii USAs kui ka Iisraelis, arutasid president Trump ja peaminister Benjamin Netanyahu uusi katseid jõuda Iraaniga kokkuleppele keerulise telefonikõne käigus. Üks allikas ütles, et pärast vestlust, tsiteerin, Netanyahu juuksed olid justkui tules. See tähendab, et ta oli sellest vestlusest lihtsalt uskumatult raevunud. Ja siin märgin kohe ära, et samal ajal ilmus uudis, et Iraani kõrgeim juht Mojtaba Khamenei andis korralduse, et Iraani läbirääkijad ei tohiks mingil juhul nõustuda rikastatud uraani Iraanist väljaviimisega. See tähendab, et ta andis korralduse, et see uraan peab jääma Iraani territooriumile, kuigi, ma tuletan meelde, et Trump nõudis just vastupidist. Ta nõudis, et see antaks ameeriklastele. Ja nüüd, allikate sõnul, on Katar ja Pakistan koos teiste piirkondlike vahendajatega ette valmistanud muudetud rahumemorandumi, et püüda ületada erimeensusi USA ja Iraani vahel. See toimub Donald Trumpi kõhkluste taustal, kas anda käsk massiivseks löögiks Iraani vastu ning tema püüduste taustal kokkuleppe sõlmida. Netanyahu suhtub läbirääkimistesse äärmiselt skeptiliselt ja soovib vastupidi sõda uuesti alustada, et veelgi nõrgendada Iraani sõjalist potentsiaali ning õõnestada režiimi, hävitades selle kõige olulisema infrastruktuuri. Trump jätkab väitmist, et tema arvates on võimalik kokkuleppele jõuda, kuid ta on valmis sõda uuesti alustama, kui seda ei juhtu. Nagu Trump ise ütles, tsiteerin, küsimus on vaid selles, kas viime asja lõpuni või nemad kirjutavad alla mingile dokumendile. Vaatame, mis saab. USA ja Iraan on piiril kokkuleppe sõlmimise ja sõja uuendamise vahel. Kõige solvavam oli aga see, et Trump ütles ka avalikult, tsiteerin, Netanyahu teeb kõike, mida ma temalt tahan seoses avaldustega. Kuigi ma märkisin, et neil on head suhted, aga sisuliselt solvas Trump, avalikult Netanyahut ja ütles, ma ütlen, tema teeb nii. Üldse ei huvita tema mingisugune arvamus. Mainin, et kahel liidril oli varemgi ajutisi lahkarvamusi Iraani osas, kuid kogu sõja vältel olid nad tihedalt koordineeritud. Ja nagu allikad ütlevad, on Pakistan, Katar, Saudi Araabia, Türgi ja Egiptus viimastel päevadel töötanud selle nimel, et täpsustava ettepanekut USA ja Iraani erimeelsuste kõrvaldamiseks. Kahe Araabia ametniku ja ühe Iisraeli allika sõnul esitas Katar hiljuti USA-le ja Iraanile uue rahuplaani. Üks Araabia ametnik ütles, et katavlased saatsid selle nädala alguses delegatsiooni Teherani, et pidada iraanlastega läbirääkimisi viimase kokkuleppe projekti üle. Siiski teatas Iraani välisministeerium kolmapäeval, et läbirääkimised jätkuvad, kuid need toimuvad ainult Iraani 14-punktilise ettepaneku alusel. Ja veel Pakistani siseminister viibib Teheranis, et aidata vahendamisel. See tähendab, et Katar väidab, et nad on justkui teinud oma ettepaneku ja arutavad seda iraanlastega. Iraanlased ütlevad, et nad on valmis jätkama läbirääkimisi ainult oma nõudmiste alusel. Kõigi nende uute pingutuste eesmärk on saada iraanlastel konkreetsemaid kohustusi seoses nende tuumaprogrammi sammudega. Samuti soovitakse saada USA-lt täpsemat teavet selle kohta, kuidas külmutatud Iraani varad järk-järgult vabastatakse.
Kuid praegu pole selge, kas iraanlased nõustuvad uue projektiga või muudavad oma seisukohta oluliselt. Katarist teatati, tsiteerin: nagu varem öeldud, on Katar toetanud ja toetab jätkuvalt Pakistani juhitud vahendustegevust. Meie seisukoht on järjekindlad konflikti deeskaleerimise poolt. See on piirkonna ja selle elanike huvides. Ja pärast kõiki neid katarlaste katseid luua dialoogi Teherani ja Washingtoni vahel, Donald Trump pidas selle pika ja keerulise telefonikõne Netanyahuga. Donald Trump teatas Netanyahule, et vahendajad töötavad kavatsuste memorandumi kallal, mille USA ja Iraan allkirjastavad sõja ametlikuks lõpetamiseks ja mis on oluline, algab 30-päevane läbirääkimiste periood. Sellistes küsimustes nagu Iraani tuumaprogramm ja Hormuzi väina avamine. Ehk, rõhutan veel kord, see ei ole rahuleping, see ei ole sõja lõpp. See on kavatsuste protokoll, lihtsalt selleks, et fikseerida. Okei, selles etapis me kedagi ei pommita. Ja 30 päevaks alustame ainult läbirääkimistega. Aga Donald Trumpil ja Benjamin Netanyahul tekkisid lahkarvamused edasiste sammude osas. Ja üks allikas USA-st ütles pärast vestlust, Bibi juuksed lausa põlesid. See on lihtsalt idioom, mis tähendab, et ta oli nii vihane, et juuksed lausa süttisid. Eelkõige teavitas Iisraeli suursaadik Washingtonis Ameerika seadusandjaid sellest, et Benjamin Netanyahu on selle kõne pärast mures. Benjamin Netanyahu oli eelnevates läbirääkimiste etappides äärmiselt mures, isegi siis, kui kokkulepet ei saavutatud, ja mõned justkui vihjavad, et ta ongi alati mures, midagi hullu pole juhtunud. Aga ütlen kohe, et midagi on selgelt juhtunud. Siin on oluline mõista läbirääkimiste konteksti. Iraani välisministeeriumi esindaja ütles, et läbirääkimiste õnnestumiseks peavad USA lõpetama oma piraatluse Iraani laevade vastu ja nõustuma varade vabastamisega. Ja Iisrael peab lõpetama sõja Liibanonis. Need on üldse eeltingimused läbirääkimiste alustamiseks. Trump ütles, et sõda võib väga kiiresti uuesti alata, kui, tsiteerin, me ei saa õiget vastust. Kuid ta on valmis andma läbirääkimistele veel paar päeva. Aga see näitab, et Trump on ilmselt valmis tegema Iraaniga kokkuleppe, mis Iisraelile üldse ei sobi. See on lihtsalt ilmne. Asi on selles, et kohe pärast vestlust Donald Trumpiga teatas Netanyahu, et tahab lähiajal kiiresti Washingtoni sõita, et Trumpiga isiklikult kohtuda. Ja see viitab sellele, et Netanyahu tahab isiklikult Trumpi ümber veenda, et ta siiski viga ei teeks. Siia panen 3 punkti. Kirjutage oma arvamus ja järeldused selle video kommentaaridesse, tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage panna laiki. Sellega on kõik. Hoolitsege enda eest. Kõigile head aega!